Kardom don marlitum, nanglitum kadokave do-an aphan sitame pini arni kangsam kardom. Don marlitum, pini abang nanglitum aphan isi keprek ikjik, neli lunjir kepaman ikji aphan pusi ketok ik, labangso alunjir apotsi neli hirjir hirpon ik pen non nanglitum aphan parju pen chesik chedang iklo. To tangte ilitum ahirjir la arjupon iklonang, lapen don marlitum nanglitum jongsi neli YouTube channel subscribe ik-lang pute subscribe iknon, pen ning pathedun ikbomnon. Ahirjir men Nanghonjir. Tokbang neli Sar Rohon Bey, Kolamsing Hirong, Volongkom Aji pen. Nanghonjir alongle neri, nang-ot long asonte. Nanghonjir alongle neri, nang-ot long asonte. Nehongjir pen chot tati, nehongjir pen chot tati, nangkot nangdunji ne. Chemansi nisen sopirbi, chemansi nisen sopirbi, raikomji nangphan ne. Jonghe le sampri aturpi, checheksi do tame. Jonghe le sampri aturpi, checheksi do tame. Non ako ke lapu-an ik pen lang don marlitum, mo labangso alunjir pepleng iklo pute puthot alunjir sitame, mate hirjir sitame, nanglitum aphan parjupon thu ikpo. Tangte pini video along pan le ilitum ingtonpon ik koklonang, kadokave sitame dome thakme, kardom.